Ech sinn eigentlech ganz stolz doriwwer, dass ech elo Fournisseur de la Cour si ginn, wëll mäin Assistent, den Här Heintz, elo fir de Grand-Duc schafft. Ech fannen et schrecklech, dass sech am Feierkrop erëm doriwwer opgereegt gëtt, mee si repetéiere jo nëmmen dat, wat den Här Bodry, de President vun der sozialistescher Partei, op der Televisioun gesot huet, nämlech dass heen et géing schrecklech fannen, an elo liesen ech am Feierkrop, von den Pfaffen ferngesteuert wier op eemol de Grand-Duc, wëll heen e Mataarbechter vu mir agestallt huet. Ech fannen dat ganz schrecklech, well schliisslech hunn och meng Mataarbechter, dee Mann ass iwwregens net Member vun der csv, meng Mataarbechter, déi hunn dach d'Recht op dat, wat mer jo an Europa esou verdeedegen, dat ass d'libre circulation des travailleurs, a wa se wëllen enzwousch anescht schaffe goen oder wa se kënnen enzwousch anescht schaffe goen, well se kënne jo net éiweg bei mär bleiwen, ech bleiwe jo keng 10 Joer oder 15 Joer méi am Europäesche Parlament, datt se do kënnte pensionéiert ginn, da mengen ech, mussen se dat Recht hunn. Ech hunn et wierklech bedauert, ech wëll et klasséieren als en Ausrutscher vum Här Bodry, mee elo och nach déi do kommen ze loossen, déi war awer wierklech net néideg.